Lasosyasyon Cancer Concern in organiz en servis lapriyer ek gerizon bomaten pour bann dimoun ki pe ganny afekte avek kanser e lezot ki konsernen par sa maladi. Sa servis ti fer Katedral Immaculée Conception apre lanmes 9 er e ti prezide par ansyen levek Anglikan, French Chang Him, ki osi chairman Lasosyasyon Cancer Concern e Viker Zeneral Legliz Katolik, Per Edwin Mathot. I tonm dan kad komemorasyon mwan kanser ki'n demare depi le 1er sa mwan. Osi, okour sa servis, ti annan lansman en kanpanny apele Help Sam, kot Lasosyasyon Cancer Concern in lans en lapel pour kontribisyon volonter pour fasilit tretman en pti garson apele Sam ki pe soufer avek en kondisyon zenetik kronik ki rar. Moman for sa servis lapriyer e gerizon dan kad mwan kanser ti ler bann manm kongregasyon ti anlinyen devan lotel, kot le de selebran, Levek French e Per Mathot, ti fer lenpozisyon lanmen e aplik lonksyon sent krenm lo zot fron pour beni zot. Lonksyon pa ti ofer zis pour bann malad, me tou sa ki ti anvi akoz zot santi zot konsernen par sa maladi. Answit, sakenn ti alim en labouzi ki zot ti plase dan de bwat devan lotel. E sa labouzi se reprezantan zot lapriyer. Ler ou met ou labouzi devan lapriyer, swa pour ou menm ouswa pour en lot dimoun, e sa labouzi pou reste alimen, pli tar e pli zoli, zot tou zot pou alim ansanm konman en gro, gro laflanm lapriyer ki pe mont ver Leternel. Gerizon i swa fizik, spirityel, ouswa toulede, me Bondye li, ler nou donn lonksyon, Bondye i travay. E laplipar dimoun ki nou donn lonksyon, ordinerman i leve. Be mon pa fer gran promes, Bondye konnen ler nou beni zot ki pou arive. Dapre statistik Minister Lasante, lannen pase tousel, 116 nouvo ka kanser ti ganny detekte Sesel. E ladan bann pli komen ti kanser tete, lentesten, prostat e testis. Dokter Reginald, ki son spesyalite i annan pour fer avek deteksyon e tretman kanser, ti fer en prezantasyon tre detaye lo sa maladi. Dabor, i ti eksplik bann sentonm kanser ki souvan okazyonnen par bann timer oubyen bann groser abnormal dan lekor. E la i ti fer diferans ant bann timer ki benen, ki pa danzere, e bann ki malignant, ki responsab pour fer kanser devlope. I ti osi koz lo bann kist ki bokou dimoun i osi gannyen dan lekor, ki dir pa en kanser e pa zanmen devlope pour vin kanser. Parmi lezot sentonm ki in dir dimoun i merit konsernen avek, se lanemi, ki dir pa en maladi, me plito en sentonm en lot defayans dan lekor. Sa semenn, in ariv en keksoz lopital ki'n fer en kantite ditor nou leker. Nou'n perdi enn nou bann zenn pasyan avek sa maladi. Akoz mon dir sa? Mon dir sa akoz mon le montre zot pour dir kanser pa swazir laz. E kanser toulezan Sesel i koz en kantite soufrans. Bann dernyen teori lo kanser i montre ki i annan de group sibstans dan nou lekor. I annan en group sibstans ki promot fasilite kanser devlope e i annan en group sibstans ki anpes sa kanser devlope dan nou lekor. Ler i annan en disbalans dan sa de group, se sa ki fer en kanser devlope. E in sit fakter zenetik, labi lalkol ek sigaret, serten maladi seksyel, lobezite, ladyet ek stil lavi ki pa an bonn sante, e radyasyon an ekse, konman bann fakter enportan ki favoriz devlopman kanser. In osi koz lo lenportans prevansyon, deteksyon e tretman sa maladi a tan. Pour konsey dimoun lo kanser i vreman difisil. Sirtou akoz si ou en dimoun ki zanmen ou'n pas ladan, teorikman ou konn tou sa knowledge, ou annan konesans, ou konnen pour dir pou vin sa, i pou spread la, i pou fer sa, i pou pas par kimo, son seve pou grennen, i pou senyen, etsetera. Me selman, ou pa konnen vreman ki sa en kanser, akoz ou pa'n pas ladan. Konbyen ou kapab konsey en dimoun alor? Me ou konsey en dimoun akoz ou kapab konpran ki pe pas ladan. Konman en dokter, mon krwar nou abitye, nou vin abitye, me nou pa devret abitye avek soufrans dimoun. Nou devret annan sa konpasyon pour konpran sa dimoun, annan en rapor avek sa dimoun ki malad, e tou maladi, tou dimoun ki annan kanser, akoz i osi en malad. Mon asire totalman pour dir en cure pour kanser pou vini. Me antretan, nou bezwen tret bann dimoun ki la. En moman tre tousan okour sa servis Ti ler manm lasosyasyon Cancer Concern ti lans en kanpanny apele Help Sam pour ranmas larzan ek lezot lasistans pour Sam, en pti garson 6 an ki pe soufer avek en kondisyon zenetik rar ki afekte son bann misk e ki pa neseserman en kanser. Sam i ekspekte kit pei byento pour al trete aletranze, e si pa ganny trete a tan, son kondisyon a kapab fatal. Sam ti akonpannyen par son papa Colin e son manman Rachel pour resevwar zot bann premye donasyon finansyel sorti kot bann staff Airtel e kot lafanmir Adeline ki'n perdi zot papa avek kanser anviron 2 mwan pase. Sam i premye zanfan Colin ek Rachel e i annan en pti ser. I annan anviron en mwan ki son paran in aprann ki i ganny sa maladi. Sam i priye. E sa i vre, tou le swar i priye ki Bondye i sov li e ki i ed li grandi an bonn sante e grandi parey bann lezot pti garson. E nou lapel ozordi se pour demann zot pour zwenn li dan sa lapriyer, pour ki vreman i ava grandi parey bann lezot zanfan avek son meyer lasante. En kont in ouver dan Labank Baroda kot bann volonter a kapab fer donasyon pour Sam. E apartir demen, pou osi annan en bwat dan Katedral Sen Pol. Pour retourn lo lasosyasyon Cancer Concern, i pe selebre 10 an sa lannen e i annan plis ki 200 manm. Son chairman i Levek French Changhim. I kler, lasosyasyon in vin en kestyon nasyonal e nou toultan depi komansman i enn nou bann obzektif travay pour prevansyon. E sa se toultan nou bi prensipal, parey dokter osi in koze legliz bomaten. Be selman osi ki nou fer, parey nou tenm i dir, you need never be alone. Bon, alor napa personn ki malad ki sipoze et li tousel, parski ler ou malad ou kapab vreman dan solitid. Alor nou dan Asosyasyon Kanser nou fer mannyer akonpanny dimoun ki kontan akonpanny zot, swa avek lapriyer, swa osi si nou kapab ede, anvoy zot deor pour trete, ouswa osi ed lafanmir. E osi nou'n fer bonpe keksoz, nou pa toultan pibli sa ki nou fer pour ed Minister Lasante pour ganny serten lekipman. Levek i osi dir ki zot travay an kolaborasyon avek Minister Lasante e ki ansanm zot in etabli en rezis kanser ki donn lenformasyon e statistik lo sa maladi dan pei pour benefis tou le de parti. Lasosyasyon i osi al donn konsey bann msye dan landrwa travay, vi ki bann msye pa kontan vin devan pour fer tes, e zot in osi al fer bokou travay lo Praslin e La Digue. In osi remersye tou dimoun ki'n siport lasosyasyon pandan sa 10 an, e pour bann ki ti kot katedral bomaten, zot ti osi kapab al fer serten tes dan en lanbilans avek bann staff Minister Lasante.